Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona at taga Mountain Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Narigat ti agragsak no ammom nga daaglidliday. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman na kalona ha? Tas sinong batan nakmutlangan? Nabayag ako nga agar-aram kan ka? Ita lang a 4th year high school tayon. Sanak sinong batan? Wan, kat maragsakan na. Tagpada nga universidad ti kaya tapagadalan inton college tan. Kaya ta sa unday ta, saan tantong agsinay ti pagadalan? Talaga ka di adisidido ka ni tikin na maestrang alaam? Wan, dahi ta ti kurso akayat ko. Katsi ka, talaga ka di ang nursing ti alaam a kurso? Wen, iso ngamin ti kayat ni mama. Kan kayat ko maten. Ada ko may bagak kada kayo, mama, papa. Anya day ta. Amo yung anabayagan ang nagar-aram kanyak ni Jason. Kat, sinong bata kon? Amumat asaan kami akontrakan ko ana iha. Tamam mo miti pamilya nagkapon na. Ngam oray no saan mi nga iparit anadan kayo iti relasyon. Amuyo kumati limitasyon nyo. Kan aramiden nyo nga inspirasyon ti tunggal may sa kada kayo. Wan, mama, ikarik day ta kada kayo. Saan kayo ang madanagan? Tadyak tupulos baybay ang ti panagadal ko. Rumbang laeng. Kaya ibagamatan ka ni Jason. Tanwad na oras na umay pumasyar dito'y balay. Takayat mi akasarita. Sige, papa. Ibagaktukan ko, ana. Kung nagtumet, kayat mo ni Jason. Uy, sinong batang gaya man? Mukha ano pa yung umadanin ti graduation tayo? Isumati pa nang sumbat mo kan kuana? Di ka sanon, agin na dayaw kayo umutlaang numalpas ti graduation? Saan? Gaputa itimot la universidad apagadalan na, ti pagadala. Uy, kinamaistra ka di mo't akas kadata ti alaan na? Saan? Nursing ti kayat na a course. Uy, mayat angarod no kas tagayam. At danto pagpaagasak, num heartbroken nak. Hoy, sika talaga, puro kakalukwan. Kasano nga rod, no siyak tumot ti ma-heartbroken? Uy, day tayo bagbagam ti kalukwan. Namnamaam ka di, asaktan na ka ni Jason? Saan? Saan tama ibaga ti mapasamak iti masakbayan? Saan matsigurong agloko ni Jason? Ta close friends dagiti parents yo. Sa bagay, kastang agpaiso. Papa, mama, ingkuyog ko ni Jason, kas kinunayo. Agmano ak tito? Kasyan na ka ti Diyos, barok. Agmano ak tita? Kasya na ka ti Diyos, iho. Ala, agtugaw ka. Tadda kayat ko apagsasaritaan tayo. Sige, papa. Ibagayo laang, noon niya ti kayat yung ibaga. Iho. Amo ka din dagiti dadakkel mo, ti relasyon yo kani Alona. Wen tito? Saan damat akontra iti relasyon mi kini Alona? Kaya't damat ni Alona para kanyak. Oray ni Alona, naibaga namatan kada kami, ti maipapan kada kayo. Katima ko nami, babae ti anak mi, iso aprotektaran mi. Saan da kayo aparitan iti relasyon yo? Ngan ti pakpakaasi mi, amuyo kumati limitasyon yo. Agadal kayo kumapay nga umuna. Di kay madanagan tito. Irespetok ni Alona. Kan napagsaritaan min day ta abanag. Agadal kami pay nga umuna. Nasayaat nga rugno kasta. Day talaeng, ti kayat kong ibaga kada kayo. No, excited ako niti graduation tayo intun bigan. Kamaudyanan na. Nalpasan ti upat atawan apan nag-eskwela tayo iti high school.
At datay yung iti college. Ay na. Katinton malpas na iti college. Agtrabaho tanton. Husto ka. Katsapay ko tada na pintas agasat para kadata iti masakbayan. Ay sus. Sikapay matabalidiktoryan mi. Iti day ta kinasirib mo. Natural. At agur-uray ang napintas agasat mo. Uray mat na kayo ka ni Jason. With honors kayo. Iso nga uray da kayo. At damat na pintas agasat yo. Uy, sapay la kumagayam. Basta think positive. Kablaawan da ka iti panagturpos mo, iha. Kablaawan da ka, iha. Thank you, Papa. Mama. Congratulations! Congratulations matkan ka, Jason. Congratulations, Jason. Thank you, tita. Iho, ayan da papakan mamam. Imunadan, tito. Agdardaras lang amin, taado ka no ti sumangpat a bisita mi. Kasta, ala nga rod. Alaan da kayo iti litrato, sakbay nga agsisina tayo. Mabit lang, Papa. Ay, baklangan ni Tino. Taalaan na tayo ti retrato. Kaya't ko nga upat tayo. Ay, makapay stress matgayam ti kasto a kurso. Nagado ti araramiden. Agramid iti lesson plan. Sakit, ay na, nagano a project. Kat anya ti ekspektaram, amin a kurso, narigat, awan dinala ka. Sa bagay. Aywan. Nabayag akayat ko nga ibaga na ito'y. Hanggang maliplipatak ngamin. Awan ka di madlaw mo iti boyfriend mo? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di pa yan nagbaliw kan ka? Kas ka di pa ila iti sigod? One word. Sukunan kan itulod nakpay, babaan iti motor na. Okay. Ang mga nusyak lang tinagkamali. Apay? Apay akasamot ng ti damdamagam kanyak. Ngamin. At da babae akanayon ko ang makita akakuyog na. Ang adudang agkukuyog. Ang mga no barkada na lang dayjay. Isumati ka na yun na nga ibaga kanyak. Ado ka no ti ka-close na iti klase da. Uray siyak, makitkitak mo ti bagbagam akakuykuyog na. Ngam aduda mo't ngagkukuyog. Pasaray ngamin makitak, aday jay a babae ti kaabay na. Kasla super close damet. Sika talaga. Ang mga no sa balila ti panangipapan mo. Ngam di ka madanagan. Saan pa'y ang nagbaliw kanyak ni Jason? Maragsakanak, tadatan iti maudi ato kat ti koleyo. Dandanitan magaw at dagiti arapaapta. Inton addaan tanton iti trabaho ngagpadpada, agkalay satan tumeten. Oray siyak mat Jason. Maragsakan na. Taging gay ta. Natibkar lata ti relasyon ta. Uray manon atawan nga agayan ayat ta. Gaputa si ka ti babae akayat ko amakaden na ititong palbiag. Awanin sa bali. Ay, nagmayat matan adan ganda kita balikas. Uray siyak. Sika mo ti lalaki akayat ko amakaden na ititong palbiag ko. Kat, agyaman nak tain respeto nak iti kabayag titawan a panagayan ayat ta. Kayat ko ang nadalusak, inton agkalay sata. Kasta ti panagayat ko ken ka. Si sasagana ak nga aguray. Kat agyaman nak iti dayta panagayat mo, Jason. Agpakadak ken ka, ha? Anda uting mi kadagiti kabarkadak. Selebrasyon, ken syempre, maudin apa nagkikita mi. Ta sigurado, bisin ton titunggal may sa kada kami. Overnight na ito yung outing mi. Ag-swimming kami. O sige, palubusan ka, ngam agan anat ka ha. Amumot, kaadwan ka dagiti madisgrasya kat dagiti ka graduate. Saan ka amapmapan iti adalam, nang runa no nakainom kayo? Agan anadak para ken ka. Di ka madanagan. Da kayo, awan ka di mati outing nyo kadagiti kabats mo? Amumot anitino laang ti ka-close ko. Gusto kanya kung ti may salaang agayam. Saan na namin anaruam ang makibarbarkada? Ada tungtungan mi kanitino, amangan kami iti restaurant,
No saan abisi ti tunggal may sakada kami. O sige, basta pakaamuan nak, no kaano kayo arumuan. Oh, kumusta ti outing niyo, Jason? Naragsak ka din matlaang? Wen, Oh, apay nga roda kas ti langam. Kaslasaan ka mat naragsak. nabanugak la siguro. Agi na ka nga rod. Amo mati sumaro na maaramid. Kasapulan ti ag-review para iti board exam. Masapul ang makapasata nga agpadpada. Sige nga Roden, agawid akon. Talaga na bambanugak. Apay nga takas dyan ni Jason. Ada nagbaliwan na, manipod si Murot iti outing da. Kasla ka na yun ang maikulkulang. Kan saan mo tan ang matagtagari? Ay, kat damagam Kanayon ko mat adamagan. Ngam, awan mo ti maibaga na problema na. Ngam, amok ni Jason. Saan mo tasigo da kasjay? Ay, no ka, no amadama ti review tayo para iti board exam. Ay, kasta pay. Ay, ang mga no saan ang makapasa, no kasta? Isungaro ti pagdandanagak. Di namat ngamin ibaga ti problema na, tapno matulungak ko ma. Ay, ang mga mat no adalimlimad na kan ka. Ha? Anya kumangay? Ay, dahi ta titakwatam. Nakaragrag sakak mama, papa. Agpada kami ang nakapasakan ni Jason iti board exam. Congratulations, iha. Congratulations, iha. Agyaman ak mama, papa. Adawis dagiti dadakkel ni Jason. Mangan tayo iti restaurant. Celebraran tayo ti baligyo adwa ka ni Jason. O sige, di mapantayo. Nasayaat mo't daytoy apan nangawis da kada tayo. Tapag tutungtungan tayo mat kuman ti may papan kada kayo. Saan may paya na pagtungtungan dayta ka ni Jason, mama? Diyak amuno, anya ti plano na. Ala, urahin tayo latan. Nga isuda ti umuna nga agsao. May papahan kada kayo ka ni Jason. Wan, papa. Sabali nga minti madmadlaw ko ita ka ni Jason. Diyak amuno, anya ti problema na. Ngam, kasla ka na yun nga awan iti bukod na panunot. Umuna kami nga rudin nga agawid, iha. No saan mo pa akayat ti agawid? Wan, papa. Apay ngamin, adi mo pa'y kayat ti agawid, iha. Imunan ang nagawid da Jason kan dagiti dadakkel na. Adala ang orayak akayat na ti makisarita kanyak, mama. Iso nga umuna kayon. Sige nga rud, iha. Mapan kami na. Sino nga taday ito'y nag-text? Kaya't nakano makita. Adda ka no napatag na ibagana. Saan ko matang-amo ka number da ito eh? Tinasayat. Urayak latan. Naibagak mo tan adito iti pagkitaan mo. Alona? Familiar ti ropa na kanya. Agtugaw ka. Agyamanak. Anya ti bagam? Amo na ka di. Familiar ti rupam kanyak. Amo kon. May saka kadagiti barkada ni Jason idi college. Husto ka. Siyak ni Alice. Kayat ka makita. Tadala kayat ko amaamuan. Anya dayta? Masikugat. Kat ni Jason ti ama. Ada na pasama kada kami, iti nagauting kami. Agbata kami, iti anak kainom. Naibagakon ka ni Jason, ti kasasaad ko. Ngam awan plano na, atakdaran ti sikog ko. Nasakit deti para kanyak. Ngam adamot ka malik. Amukmat nga ada kaayan-ayat na. Ngam tinutupak pailangan. Sorry, Alona. Ngam saan kayon ariribukan? Sumuruta kadagiti dadakkel ko iti abroad. Kat ijayan apadakkelak ti anak minto ka ni Jason. Pakawalan na kalona. Saan ko ngayong gagara ti amin? Nakainumak. Nasulisugak. Saan ko nga ayayatan ni Alice?
Si kalaang ti kayat ko ang makadwa iti tungpal biag. Nagsakit na ito'y para kanyak, Jason. Ngam kasano nga agragsakak. No amukmat nga darumbang atak daram. At least, awan pa'y tinapasamak itinagbautan ta. Ngam kasano mat na dya babae. Babae akmat, Jason. Amok no anya ti marikrik nana. Isa pang nga asim takasaum tinasikugam. Kunana sumurot kanon kadagiti dadakkel na iti abroad. Kasaom iti nasayaat. Tapno saan na nga ipanaw ti agbalintong nga anak yo. Da Jason kan Alice tinagkalay sa Mr. Lonely. Nasakit man tinakam ko, ngam inaklon ko asipupuso ti amin. Kinunak iti bagik, nga amangan no saan kamin tumatlaang anaragsak. Amangan, no saan tumatlaang anatal na, ti panunot ni Jason. Taam muna, nga inabandona na, ti putot na. Adak itan dito abroad. Kat nakabiro kak, iti foreigner, anang ikallay sa kanya. Kastan, kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona, pagayam ko, natanok ka nga agayat. Takinabailam nga insakripisyo, ti panagayat mo kini Jason, para iti nasikugan na. Ket kablaawan kamet, tanasara ka mon, ti lalaki, aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nanggigan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona, ataga Mountain Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alvin. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ubing kami pa'y idi pinanawan na kami ni tatang gapu iti sabali a babae. Gapu iti dayta, nagimula ak iti gura ken sakit tinakam ken kuana. Ngem dimteng ti gundaway, anapakawan ko ti amak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Alvin, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanang, agan-anad kayo kumakanayon dito eh. Agsubliak man ni Jay Syudad. Ay, unay kalakit din ay anak ko. Napigsa akbay. Si katirumbeng nga agan-anad di jay syudad. Nanang, amuyo mo tong kanyak. Trabaho laan ti pakakumkumikumak ijay. Numaminsan, rumwar kami mat kadagiti gagayam ko. Uminom kami man, ngam jay saktulaan nga inom. Nasaya at nukasta anak ko. Kanayon mo nga anadan tabagim. Ayun gayam, nakunam idi kada kami ngayam amom ti kaayan ayat mo. Ang awan mo't iyaw awit mo. Ni nanang mat, di kay madanagan. Umadanin, nanang. Siguro, kalpasan ti talo a bulan, agawid ak manin dito eh. Kadwak tumatan. Sige, namnamaak dayta anak ko. Kaasi kayo matngarod no sipod ubing kayo kat pinanawan na kayo ti amayo. Wen, ngam nagagat ni nanang. Iso nga oray awan ni tatang iti din nami. Napadakal na kami ni nanang iti nasayaat. Kasta ka di? Wen, agasam ngay. 5 kami alalaki. Agmay-maysa ni nanang anang padakal kada kami. Ha? Bilibak matiti inayo. Nasingpat ni nanang. Saan nan apinilit ni tatang amang tad iti sustento kada kami. Tasigun ka ni nanang. Kabalan namat.
Naidumduma mati kinasingpat na no kasta. Ayun gayam. Kaano nakngayam mo kadagiti kakabsat mo nang rona iti inam. Di ka madanagan. Apaman ang makasubli tayo may sa akatrabahwak. Si kamot ti may sublat nga aglib. Agawid tayo jay probinsya. Taiyam mo ka kaninanang. Alvin, kumusta kayo maten ka ni Merna? Ayos lang tamat. Plano nga ron nga ipasyar ijay probinsya. Katuan yam mo maten ka dagiti kakabsat mo nang ro na iti inam. Huwag nga rod. Nabayag kayo maten nga agayan ayat. Ngam di mo pa inyam mo iti pamilyam. Huwag nga rod. Asa na balay? Apaman ang mayam mo kadakwada. Planwak matan ti panagkalay sa ami. Nasayaat no kasta. Maragsakan ang iti dayta nga imbagam, friend. Daytaman ti urayat nga ibagam. Agyaman Naimbaga oras yun, Nana. Adda kami nanang. Ay na, maragsakan ako unay may kayo anak ko. Ay naimbagmat nga oras mo balasang ko. Malaag tugaw ka. Agyaman ako unay, Nana. Ay na, nagpintas matan tagbali na manugang ko. Ay katuan nanang. Amo yung maten. Nalaing nga agpili daytoy anak yo. Bala, aginan na kayo. Talaak man diyan sa ganak a merienda. Sige nanang. Nasingpat talaga ti inam Alvin. Nalag-antirik na kankwana. Dahit ati plano kita nanang. Agkalay sa kami kuman kan ni Mirna. Ay katuan na anak ko. Nasaya at dayta a plano. At damat tandaan anay nga ornong ko. Nanang. Kayat ko kuma. Nga inton aldaw ti kalay saka. Adda ko man itatang. Ha? Kayat ko nga oray iti espesyal nga aldaw mi ken ni Mirna. Kat maimatangan na kuma. Ang mabiit lang ang anak ko. Napakawan mo ka din ti amam. Una nang. Nabayagan na napakawan ko ni tatang. Kinapudno na. Kayat ko ang makita. Ha? Aging gaita. At dapay laan kanyak ti contact number nga inted idi ti kumpare na. Kayat ko nga awagan. Kumustaan? Kan salubsudan no sa dino ti ayan na. Ngam awagak to. Inton makasubli kami kan ni Mirna ije syudad. Ala, adakan ka dayta anak ko. Saan ka alapdan? No kayat mo ako mustaan ti amayo. Sapay la ko ma, tadalat ta itinasaya at akasasaan. Nangag ko tinagsarita niyo itay iti inam. Ha? Nagsingpat na talaga. Awan makunak kankwana. Nasingpat ni nanang. Isong awan pa kadanagam. No isuti agbalin ang katugangam. Ngamin, masigurado kung agkinaawatan kayo iti amin abanag. Ti may sapay ng ugali ni nanang. Saan ama nagimula iti sakit tinakam? Wen nga rod. Naku nanapay. Asapay la kumakano taadda iti nasayat akasasad ti amayo. Manmano ti inaakas tangag panunot. Un nga rod. Iso nga uray kas jay ni tatang mi ababaero. Nagasat kami. Taadda amin ng kinkwana, tinasayaat nga ugali, ti may nga ina. Hello? Hello, asino da itoy? Tatang, di ka di mailasin ti boses ko. Ha? Alvin? Un tatang, siyak da itoy. Kumusta ka matan? Damag ko, adda kayo matlaan dito'y syudad. Ayos lang. Wen, anak ko. Adda kita dito'y syudad. Agbibiyag agmaymaysa. Ha? Alvin, ang mga no adda oras mo aso marongkar. Umay ka kuma dito'y ayan ko. Sige tatang, adda oras ko. Ibagayo lang ti address yo, ta umaya ka. Agyaman ako na anak ko tanalagipnak. Si kakid di matatang. Malipatan kayo ayamat. Naimbaglaangan, tasaan kayo ang nagsukat iti numero. Wen, tanam na maag ngamin nga awagan nak. O sige nga ron tatang. Urayan dak dita, ta umaya ka.
Tatang, adda kami. Kadwak ti kaayan ayat ko. Ni Mirna. Mirna, iso ti amak. Iso ti imalaak iti kinataar ko. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Kastamat kada kayo, tata. Ni Tatang, 50 ti taonan. Ngam saan namadlaw. Wan nga ron. Kaslag taw-tawan lang iti 40. Ang awan nakmet. Ala, agi na kayo. Tadain saga nakapagsasangwan tayo. Mangan tayo, kan agpalamiis tayo. Agyaman kami unay, Tatang. Sigurado ang magustwak ti inluto yo. Kinapudno na. Mailiwak matan iti panaglutluto yo. Di kagdana ganak ko. Ita anaamuan nyo no salino ti ayan ko. Umay kayo latta. Anytime, ilutuan kayo iti anyaman na kayat yo. Nagpintas matan ti kaayan ayat mo, anak ko. Una, Tatang. Nalaingak mat ang nagpili. Akas kada kayo. Husto ka, anak ko. Nalaingak met anang pili iti inayo. Isu na lang, tanagpaabakak iti sulisog. Tatang, No saan ako nagaramid iti sana nasayat idi. Naragsak tay kuma asa nga pamilya nga aging gaita. diyon panunutan day jay, Tatang. Anya nga rod ngay. Katawan mo ti tawa perpekto. Tinapatag, kat nakaamiris kayon. Ket pagyaman ako unay, gapot akasta ti kapanunutam anak ko. Ket kumusta maten dagiti kakabsat mo? Ayos dalang matatang. Kinapudno na. At damutan bukod da trabaho. Kasta ka di. Ket sika, kaano matipanggap mo apan ang ikalay sa iti kayan ayat mo? Adaan ka matan iti trabaho. Ikalay samon. Narigaten, sapay nagpintas. Kinapudno na, Tatang. Day tapay ti may sa ama kagapo, no apay sinapol kayo. Takayat ko, nga intun aldaw ti kalay sami, kat maimatangan nyo. Kasta ka di. Kaya't mo asawan, plano yon ti agkalay sa. Un, Tatang, iti kabiitan a panawan. Agkalay sa kami mutan kanimir na. Nasayahat nga rod no kasta. Ket sapay lakuma, tasan mo nga aramiden ken kuana, dagiti kas iti nararamid ko idi. Nagubing matan tilang ati amam? Unmir na, ubing at talaga tilangan ni Tatang. Saan ngamin ang naparigat iti trabaho? Kasta ka di. Isumatla na tata ang ngamsika. Si kakid dimat. Ang awon nakmanan. Ngam, pudno day tanak ko na. Nagubing tilangan na. Saan amadlaw nga adamutan edad na. Nakigtutak edi nakitak. Kaslam anong mulaan. Pasig lang amin analalagan ti trabaho ni Tatang. Isu akas di tilangan na. Isu asaan anakaskas daaw. No apa e pinanawan na kami idi, gapo iti babae. Ngamin, babae iti umasidagkan kwa na. Kasta ka di. Tinapatag itak at nakaamirisan. Ken may pamaysa na ti agbalbalyo. Ngamin, dadakkel kayo matan nga anak na. Hello, Tatang. Hello Alvin, anak ko. Kumusta kayon? Ayos lang, Tatang. Nasayat no kasta. Ang mga saan kayo abisi, umay kayo kumaditi pagnanaedak ita. Ha? Apay, Tatang? Nagluto ak namin para kumakada kayo. Kasta ka di. Ay na, agyaman ak unay, Tatang. Ngam nag-out of town nak ita. Awagak ni Mirna, isulangan ti mapandita. Kasta ka di anak ko. Katuin ibagam nga umay naalaan dahito isidaan ngayon lutok ta sayang met. Sige, Tatang. Umay kamin to sumarong kardita, apaman ang makasubliak. Alang roden anak ko, agan anad ka dita. Un, Tatang, kastamot kada kayo. Sigamot gayam day ta masabat ko manong Alvin. Unak nun nag-out of town ka.
Jak ngamin makontak ni Mirna. Iswan nagsubli ka dagos. Aywan, nakitak ije tiyandaan idi kalman. Nga adda kadwa na alalaki. Nataer dya lalaki. Dinamag kuno asino. Kat kuna ni Mirna asigod akachachat na. Anya, Sinalabay dya lalaki, kat napandan. Inagkanpay dya lalaki ah. tigaranggan diyang nga babae. Nalabit nga insukat na kan ni Mirna, Manong Alvin. Awanan tatang. Jakon makontak ti cellphone ni Mirna. Kaya't kadi asawan dayta nga insukat na kaniti lalaki. Anak kita da kaduana. Tatang, inayat ko ni Mirna. Katjak ipagarop, akas to iti aramidan na. Kalaat da ito tatang. Ala, anak ko, bay amon. Nalabit asan anapudnukan ka. Naglakamot ti panangisukat ni Mirna kanyak. Awan mo ti amok ang nagkurangakan ko, ana. Maawatan ka, anak ko. Ay, dayta marikrik nam ita. Nalabit akas tamot tinarik na idininanang yo. Idi pinanawan kayo a pamilyak. Tatang, Katima ko na kanak. Baybay amon ti kaya nayat mo. Tadumteng tuken kat isa bali pa'y ababai at talaga aparaken ka. tatang, Anak. Kaya't kung hagsubli ka da kayo a pamilyak, ipalubos mo ka di. tatang, Numaawat na pa'y tiinam. Kaya't kung hagsinubyan kami. Adamat basit urnong ko, ang mabalin mi apang rugyan iti basit a negosyo. sige, tatang. Sapay ko tauman nugot ni nanang. Ala, awaten kalakay. Tanyang ang arod, kat nagkid daw kamutan iti pamakawan. Bakit kan lakaytan? Iso anas kan nga agtinulong ta. Agyaman akno kasta bakit. Adda basit nga urnong ko apang rugyan ta iti basit a negosyo. Lakay. Alvin, adda kami kininanang mo ang mga dingay kan ka. Gapo iti liday nga impaay ti kaayan-ayat mo. Tatang, Ala, anak ko. Ikarigatam alipatan day chay akayan ayat mo. Dumteng tuken ka ti sabali manen nga ayat. una nang. Awan mabalin ko. No di ti manglipat kan ni Mirna. No pa'y nalidayak. Naragsakak latta. Gaputa na urnos kayon kan ni tatang. Nalidayak may papanken ayat, Mr. Lonely. Ngem naragsakak. Gapo ta makitak a naragsak ni nanang. Iti panagsubli ni tatang. Alakastan, to'y pagayam mo, Alvin. Agyaman ak pagayam Alvin iti diti apakasaritaam. Aklunem nga insukat na ka ni Mirna. Ngem kas iti nakuna dagiti naganak mo, dumteng tulata ti babae aparaken ka. Ket kadananang kentatang mo, sapay la kuma, tagtultuloy ti ragsakda. Isuda ti agbinulig iti biyag. Ita, tanataengandan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan nga Alvin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kaniti direksyon, Virgie Paclay, Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga Amelia, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley, addan idad ko ket aklunek anainlabak iti lalaki a nakachat ko laeng iti Facebook. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Amelia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Gaputa ka sa ngayo ita. Ada itid ko arigalo kada kayo. Tapno adamot pagdiwliwaan nyo. Kantap no saan kayo ang maboring. Anya ngay dayta, anak. Sige. Lukatan nyo tapno makita yo. Sige karod, lukatak. Cellphone. Ay, jakmot amo nga usaran da ito'y nakong. Naragsak akon iti dikipad a cellphone ko. May mayat daytoy. Tamabalin nyo ti agboya ditoy. No saan yung amo nga usaran, o di agpasuro kayo ka ni Faye. Saan kayo na masango nga isuro? Makumiko makakanayon iti opisina. Kasta ka di. Ama nga no narigat ko ang masursuro da ito'y. Mama, nalakalaang. Na-phone book ko ditan ti number ko. Kitaan nyo. Dito, iti pakakitaan iti phone book. Yaramidan kayo to iti Facebook yo, tapno maka-video call yo ni Daryl. Makita yo ang mismo dita cellphone nyo, tirupa na. Kasta. Ay, mayat nga rod, no makita ang mismo dito'y cellphone. Mailiwak mo ito iti kamsat mo. Nabayagan asaan ang nagaw-awid. Ay na, makita ng paiso ti rupam anak ko. Kat makita pa'y aramidam. Un mama, imbag man, tayong gatangan na kayo ni Jubel iti touchscreen na cellphone. Regalo na kanya, ta birthday nga rod. Happy birthday, mama. Pasensya kayo na. Awan regalo kada kayo. Mangipaw itak lang iti kwartayo. Okay lang, nauray awan regalom anak. Saan kamot nagliway ang mangipawpawit kanya kiti binunan? Nayunaklat tanti pawit ko. Usaran nyo nga pasyar. Agyaman unay, anak ko. Bastan ang nadan nyo akanayon ti salon at yo, mama. Agpa-check up kayo adagos, no adda madi amarikrik nayo. Wen, saan nakapagdanagan anak? Si kakit di ti agan-an na dita. Ay na, Madam Amelia. Talaga mo ta naglaka kayo nakasursuro nga agusar iti touch screen. Kasano kat isumot lang amin ter aramidon yun iti agmalmalam. Ay Daffy, maliwliwa akiti da iti a cellphone. Dagado ti mabalin ang mabuya. Ken dagiti amigak. Makitak dagiti ladawan da dito'y FB. Hinagpipintas na si ka. Kaya't kumat agipos iti ladawan ko dito'y FB. No kasta, masapul nga rod nga damayat a picture nga iposyo, madam. Wanan niya. No kasta, agpeles ka nga rod. Adda papananta. Alaan nak iti ladawan, tapno addamot na pintas a ladawan nga ipos ko. Ken mapantamangan iti restaurant. Agpasyarta, ken ag-shopping ta. Taalaan nakbeten iti ladawan. Nagapan nyo ka ni Mama, Faye? Naggapo kami di mall, ma'am. Anya ti inaramid yo ijay? Nangan, nagpasyar, ken nag-shopping. Ket bayat nga aramidan mi dayta. Al-alaak mo iti ladawan ni Madam Amelia. Ipos na kano. Umapalmot ka dagiti amiga na. Talaga amaliliwa nga rod ni Mama iti baro a cellphone na. Agpaiso dayta ko nayo, ma'am. Daras na asimrak iti kwarto na itay. Agipos ka nun iti ladawan na. Kaipopos ko pa lang kadagiti ladawan ko. Ngam adun ti nag-like ken nag-comment.
Replyak man adagos dagitoy comments da. Nay, ada notification iti Facebook ko. Ay, kitagman pa'y. Friend request mo't gayam. Mulong, tinagan tinag-friend request. Kat, nagtaan mo't ni tiladawan na. Macho! I-accept ko. Adda ita, friend ko ni Mulong. Mama, kanayon matan ada ita cellphone nyo tig-igaman nyo. Saan nyo matan nga ibatan? Saan aya nga iso ti Serbina ginatang mo anak ko? Kuna mapagliw-liwaak. Wan ngam di yung matsobraan Agaliwaksay kayo mat. Saan na aday taag cellphone ti aramidan nyo? Ado nga minen ti friends ko iti FB anak. Kitahan nyo tadagiti am-am mo yung laang ti pakifriendan nyo. Ay, narigat ang ti agtaltalak itaapanawan, mama. Uwan anak, saan ka ba danagan? Sa anak mo't siguro aluklukon laang ni Mulong. Ibagbaga na mo't ama pintasan unay kanyak. Ken, nagseksiak ka no. Ay, agayatak samatan kan ni Mulong. Kanayon ko nga ururayon ti chat na kanyak. Kanayon nga min nga good morning, kan good night kanyak. Nagmayat gayam ti adda ka chat na. Adamang damdamag no nang anakon, kan noan niya ti aramidag. Adita, ada na chat. Sigurado animulong da ito'y. Basa ti chat na. Kunaktumot nga iso. Mabalin ka di. Nga kita ta iti personal intun bigat. Replya ka dagos. Ibagak awen. Papanan nyo ka day, madam. Ay na, nagpintas ka, nagsiksi kayo matan iti day taasuot yaw. Tangay adda ka matlaangan dita. Itulod nakman, karding. Sa dinaw, madam. Ijay mall. Sige Itulod kayo laang Saan kayong to masukaw na? Agsubliak ngamin iti opisina ni Ma'am Jubel inton madamdam Awan problema iti dayta. Madam, itamam pa asaan kayo ang nagpakuyog kan nefay. Ay, saan ko akasapulan ti kadwak ita? Di awanan ti mang picture kada kayaw. Saan ati ag picture ti mapan ko aramidan ijay? Kan apay aya nagado asal saludsudem. Ay, limak lakayan kalabid. Isaganap kit din tilugan. Ay, nakasaganan tilugan, madam. Jay laaglugan ay. Sige, mapantangarudan. Nakarkaro man na nagpintas ka iti personal. Nakapudpudaw ka. Kaslasan ka maininitan. Sana kasla kanyak. Anapuran ti kudil ko. Gapo iti katatrabaho kiti talon. Saan mo't amadlaw nga agtaltalon ka? Apag husto laang mo't ti kulor ti kudit mo. Kan uray si ka. Nagtaer, kan nagmacho ka. Ordinaryo akla nga tao. Sana kasken ka, amadlaw abaknang ka. Nginginayan dagiti kawas, kan bag mo. Kastamat ti sapatos mo. Idinto ta siya. Ordinary lang dagiti suot ko. Sana ka may karikan ka. Ay, saan mo nga ibagati kasta? Apay kumamot, asaan ka may kari? Kaputa mabain ako umabay kan ka. Kaslat tagibas sitak tibagik. Sige, tapno saan mo at tagtagibasitan tibagim. Inton malpas tamangan, ag-shopping ta. Gumatang ta kadagiti arwatem. Tapno saan mo at tagibasitan tibagim. Inton sumarunong agkita tamanan. Agpwesto? Wen, kunak lang arudan. Talaga baknang kang arod no kasta. Ay, sa anak mo tama ko na baknang. Hanggang saan ko ang problema ti kwarta? Ta saan mo't anaimot dagiti anak ko kanyak?
Binula na pauitan na ti anak ko, Japrod. Kan sabali pa'y tititad ni Jubel nga anak ko. Isuda ti mangmangtad ti kwartak. Ta sa anak mo't nga agpenpensyon. Talaga nga, Rod, asaan mo a problema ti kwarta? No kasta? Narabyan kayo matas mangpat, mama? Sa dino tinanggapuan nyo? Nagpasyar kami lang kadagiti amiga, anak. Nasayaat mat nga rod, tap na makaaliwaksay kayo. Madimat laang, no ti cellphone nyo akanayon ti sangsangwan nyo. Sige nga rod, anak. Umunag akon iti kwartok, kaya't kunti agin na. Ay, nabannog ka talaga. Ikat, ingkay pa'y mangan Ay, saanan? Nanganak ko di tirwar. Sige, mapada ko di ti kwarto. Ay, nagragsakak. Gapoy tinapasamak ka na kami kan ni Mulong. Kuna nangagkita kami tumanen. Uray siyak tiyag gastos. Okay lang. Kaasimot ako na nangawan kwartana. Isumanan to'y nag-chat. Good night, sweetheart. Naparagsak na kitang altaw. Siya kun ti karagsakan alalaki dito'y lubong. Gapo iti isasangbay mo iti biyag ko. Replyak mo't. Uray siyak. Nagpaiduma mo't tiragsak ko ita. Italaang manen nga agayatak manipod pimusay ti asawak. Ket jaklakit di kabaalan amapukaw ka iti biyag ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Apaw! Nagmayak mo di pa nagkankan tayo, madam? Saan nyo pa'y anasiputan ti yasidag ko, Hapay ngay masidag ka. Adda masapol mo, Faye. Umayak ko magsibog. Mada kayo matgaya man ngagsibsibog. Da kayo matundi nagtrabaho iti trabaho, madam. Bayata anak ngamin kadagiti apagukrad asapsabong. Kas nga pa nagriknakit. Siya, dagita nga apagukrad asapsabong. Ha? Anya ti kunayo, madam? Awan! Kunak nga umubing tirik na ka makakitkita iti apagukrad asapsabong. Adaman kayam damagakan ka, Faye? Anya ka di dayta, madam? Napadasam ka din ti agayat? Hay? Saan pa'y, madam? Awan pa'y mo't na ilawan na nagaram kanyak. Uray iti FB? Awan agar-aram kan ka? Awan, madam? Apay, da kayo? Ada ka di agar-aram ka da kayo? Ada ipagakan ka? Ngam secret talaan, Saan mo nga ipagpakay ti anak ko? Ada boyfriend ko, Faye. Kat naamamok iti Facebook. Ay, sus! Inatiwdak nga rodan, madam! Nakasukat kayo manen, mama? Adda ka di pagnayo ita? Wan iha, kaduak dagiti barkadak. Agpasyar kami lang. Naagaliwaksay, kasjay. Adda ngamin man madlaw ko kada kayo, mama. Anya ti madmadlaw mo? Madlaw ko apumin pintas, kan umububing kayo. Kan kanayon ang naragsak tila ngayo. Adda ka di mang parparagsak kada kayo, mama? Tila ibagbagam mo, Jubel. Agpaiso ka di nga, umububing kan pumitpintasak. Uwan, mama. Addan samot mang papapintas kada kayo. Apayakas la da problema, sweetheart. Saan ka matagtagari? Andang, Rod, sweetheart. Anya ti problema.
Ibagam, barang makatulong ak. Babainak ko mga rod amang ibagakan kay ti daytoy. Ngem, awan mo't sa bahalya maasit gak. At ang amin iti ospital ni nanang ko. Kat masapol ang maoperaan. Ngem awan kwartak apag paoperak. Mano ka diti ka sa pulam akwarta. Bale, 50,000 kuma. Oy, dakkel nga rod agatan no kasta ha. Uray utangag ko man, wadda kwartam. Bayadak tumat lang, inton addanton nawadwada kwartak. Sige, pautangan ka. Agawid akpay nga rod, tamapan ko alaan ti bank book ko, tag-withdrawak. Ha? Ay na, agyaman akan ka, sweetheart. Apay nga taaman ipod pinautangak ni Mulong. Saan mo tan nga agchat-chat kanyak? Kumusta nga tan ti inanaan na operaan? Amang ano makumikom iti ospital, iso asanak ang masango nga ichat. Tinasayat, siyak ti agchat kan kwa na. Apay kastoy? Saan kumatan ang maichat? This person is unavailable on Messenger. Day tamati ko na. Ayabak man ni Fe, tagdamagakan kwa na. Ay, sauce, madam! In black na kayo, Malt! Sigurado ka kaditi day tanga ibagbaga mo, Fe? One, madam! Oray damagan nyo pa'y akin ni Ma'am Jubel. Saanan? Iso day tatay ibagbagak a boyfriend ko. Iso saan mo nga ibagbagak ka ni Jubel takababain. Agsubli ka ni iti trabaho. Sige nga raw, madam. Kunak no ay ayatanak ni Mulong. Ngam kwarta lang kayam ti inalman na kanyak. Idarom ko la kuma. Ngam saan kumat nga mo ti pagigyanan na. Kanoan niya ti agpaiso anagan kan apelyido na. Kan awan mo't kasuratan anak kautang kanyak. Abangan no maibabainak lang. Anya laangan ti ibaga dagiti tao kanyak kan dagiti anak ko. Kababain day tingay naramid ko. Bakbakatan akon. Ngam no apay anak relasyon ak iti adayo nga ubing ngam siyak. Aging gaita, Mr. Lonely, awan nang ibagbagaak iti daytoy anapasamak kanyak. Ngamita, saan akon amakichat iti adayo nga ubing ngam iti siyak. Tuy pagayam mo, Amelia. Agyaman ak pagayam Amelia iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan nga amin nga ubing akarelasyon ket saan anapudno. Tadamet dagitay talaga nga agayat iti napudno. Nga uray adayo nga inauna ti babae. Adamet lang kada tayo ang mga miris, nuluklukwen da tayo ti karelasyon tayo. Ket saan tayo unay nga agtalek, nang runa, no saan tayo nga am mo ti maysa a tao. Bueno papagayam, ingka nanggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti nagan nga Amelia, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad iti naga na glory. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana.
Dear Mr. Lonely, problema ti asawa. Gapo iti trato na kadagiti dua nga anak mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glory. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lakay, apay ngamin adi mo kaya't apagtrabahon dagiti anak ta. Imbes ko maatumulong da kadagiti trabaho mi jay talon. Saan mat? Taday talag cellphone ti ang muda. Bayam ka dilatay dan bakit? Kabalak mati ag trabaho. Bayam at ipanagadal dati into na rin da. Wen angam saan mat nga rod nga adal ti aramiden da. No di kat ag cellphone. O, kitaam ni Dalia. Idi pa'y laubing, insurok kadagiti trabahon dito'y balay. Nagagat itan at tumultulong kanya. Saan ta napagapaan day tabanag? Nuko nakasaan mo apagtrabahon ida? Saan? Mawatan. Apay ngamin aya, tadi mo kaya't apagtrabahon ida. Anya ti makagapo. Ibagaman. Diyak kaya't mapadasan dati rigat ko idi ubingak. Kakaasyak apagtrabahon day ti talon. Ipaawit da kanyak ti kaban-kaban nga irik. Nga uray diyak kabaalan nga awitan. Saan mo mat ida aparigatan? Ipatrabahom laang kadakwada at ikabailan da nga aramiden. Kabalak pa iti agtrabaho, kunakmat. Ay, ala, makaammo ka man laang. Jonel, tangay si kamot ti inauna, kan 16 matan ti tawon mo. Kabailang matan ti tumulong kinitatang mo ijay talon. Mapan mo tulungan ni tatang mo, takaasimat. Ay, diyak kaya't nanang, mabanugak. Nagdakkel tabagi man ako. Ngam di mo kaya't abanugan. Anyang iti kayat mo nga ramidan. Mangan kan maturog. Saan na kaya't ni tata nga mabanugak, nanang? Isuasaan da ko napilitan na mapanijay talon. Kat, saan kayo amaasyan kin ni tatang yo? Nga isula ang tagtrab-trabaho? Kabalan ka numot ni tatang? Uray pa'y ibaga na akabaalan na. Tulungan nyo lat na at akaasimot. Saan na nga rod akayat nga agtrabaho kami? Tagulit kayo, mat. Anak, aldawan, ingka mangisaangan tadapi aramidak. Wen nanang. Imbagpaykan ka, tamatulungan nak iti trabaho dito'y balay. Siyempre masyanak mat kada kayo. No trabaho yo amin. Sa anak matakas lakad amano nga awan amuda at trabaho? Saan mo idaatultuladan? Tama diti sadot anak ko. Wen nanang, saan kayo ang madanagan? Takanayon kayo at tulungan kadagiti trabaho yo. Nasaya at ngarod no kasta. Bakit? Masapa ka mapanijay talon na. Isarunom tulangan ti balon ko. Agkape-kape Saanin? Sayang ti oras. Sumingising ton jay init. Napudot ton no agarado ak. May mete agarado no kastoy adi pa'y simingising ti init. Ay nalakay, sobra mo ti kinagagat mo. Inton ko nagsakit ka. Para kadagiti anak tati araramidak. Tapno daw sa rin da nga agadal. Ipalubos mo kumangamin at tulungan da ka. Dahil ta ka di man ti pagsubangan ta. Mapanak man langan. Nakaluto ako. Apay akas lama ditirik nak. Impilit ko ti bimangon itay. Uray maditirik nak. Takunak no maikat matlaang. Ngam kasla markaro. Ay, kasla maulawak. Kan nagsakit ti ulok. Itog ako kumanpay. Good morning, nanang. Good morning, mat-anak. Nakariing kagaya man. Apay akas tati lang ayo. Maulawak anak ko. Kan nasakit ti ulok. Ha? Dapadapan kayo man? Ala, nabara kayo. Masapol nga agtumar kayo iti agas. Sapay awan agas nga istak ko, anak ko. Inak gumatang ija store, nanang. Alaman nga rod, anak. Mapan ka mangala iti kwarta ija wallet ko. Sige nga rod, nanang. Panawan kayo, pay. Kasanugayam nila, huro. Diyak maituludan iti balon na. Ay, kaasimat na asawak. Inakriingan ti may kadwa nga anak ni.
Taiso ti ibaon ko amang itulod iti balon ni Lauro. Miller, Junel, bumangon kayo di tantan ni Aldawan. Bumangon kayo. Apay ka di, nanang. Apay ka na, nanang. Kaya't may pa'y ti maturog. Saan na kami kumamot ang disturbon, ah? Ay, nagmayat lakit din ayat ti biagyo. Saan ang mabalin kanyak ti kasta? Miller, sikat ti mangitulod iti balon ni tatang mo. Kat sikamot, Junel. Sikat ti mapanmanggaik iti pagmulaak iti karabasa. Maditiriknak. Iso adda kayo pa ilang timang trabaho kadak iti trabaho. Ura italaang. Kayat nanang, ipulong ka kinitatang. Sige, mapan kayo agipulong kinitatang nyo. Kaya't yu kadita panawan kayo, kat makaammo kayon iti biyagyo. Nidalya laang ti isurot ko. Anyamatan ni nanang. Bumangon kayon kunak na eh. Didak urayan ang makapungtot. Taong mga nubuyatan kayo iti danaw. Adtuyan ti agasyo, nanang. Agtumar kayo. Agyaman na kanak ko. Naisagana yung kadin ti balon ni tatang. Siya kung ti mangipan iti balon. Sigurado asaan man nga agawid day jay. Imbaon kon dagiti kakapsat mo. Agdalos ka laangan dito ibalay. Ay, imbag man ta na ibaon nyo ida. Nagungutak ah. Imbagak apanawan ta ida. Ganda kamat gayam, nanang. Ni tatang lang amin ti saan ang mangayak nga agubrada. Anyan to lang atan ti pagbambanagan dagiti kakapsat mo. Nukas jay dalatan. Asino tinagko na abaonem dagiti anak ta, Glory? Lauro aguri-gurak. Asino nga'y timang trabaho kadagiti trabaho no saan nga isuda. Uray italaang agsakitak ng trabaho da. Inton maminsan, uray saan mo ang matrabaho dagiti trabaho mo. Siyak ti mang trabaho. Basta saan mo idang ibabaon. Takaasi damat. Si kati kaasi, saan nga isuda? Kabalak mo tiyag trabaho. Masikuranak amang kitkita kadagiti anak mo anak kailad latan ngagmalmalam. Inton masurunak, panawan kayon tamakaamu kayo matan. Unay kamatan, Glory. Kaslaawan pa nang ipatag mo kadagiti anak ta. Tandaanam, adda obligasyon ta kadakwada. Wan, ngam nalabas tar aramitam. Kaya't ko lang mat nga agbyag da naragsak. Asaan da maparparigat? Saan akas idi ubingak? Amabutengak iti day ditatang. Tano saan nga agtungpal iti kayat na, bauten nak. Naranggas unay kanyak day ditatang. Katwan ah, tasaan mo mat ngamin apudpud no nga ama. Huston, diyak kayaten alagi pan tinaglabasak idi ubingak. Tinapatag kanyak ita. Saan ang mapadasan dagiti anak ko, tinapadasak idi. Nanang, imbag man ta nakapasyar kayo. Kumusta kayon? Nasaya at mo't anak ko. Diyak mo't mauray nga umay nakpasyaran. Di siya kun timang pasyarkan ka. Ay napasensya kayo, nanang. Nagadumot ngamin at trabaho. Diyak mapanawan to'y balay. Mas daawak mo't nga biniti asawam. Aging ga ita dadakkel dagiti lalaki nga anak yaw. Di na mo't ida pagtrabahuan. Day tati pagsungsung-batan minumaminsan, nanang. Diyak amo no anya ti ibagak iti asawak. Tapno mabaliwan na ti kasdi akapanunutan na. Kasaumlatan adag iti anak yaw at umulong da iti trabaho. Inaramid kon day tananang. Ngam agungot ni Lauro. Kabailak mat abaunan ida. Ngam kontraan nakmat ni Lauro. Ay oo, na yan ti asawam. Naparigat ngamin idi ubing. Iso nga ita, di na kayat amapadasan dagiti anak na ti agrigan. Nagpailyak kita. Inak gumatang iti mausar iti talon. Agpakuyugan kadagiti anak mo, tapno adda kadwam nga agbagkat kadagiti gatangam. Saanen, saklatan. Mga kilakon iti tricycle. Ala makaamu ka. Tangay di mo mo't kayat ti matulungan. Diyak amo no anyat klase ti panagpampanunot mo. Agtal na ka. Kaslamot awan panunot kon iti daytang ibagbagam. Ay, diyak amo kan ka. Sapay ko mata saan mo apagbabaw yan iti udi na. Ti kasta pa nang spoiled mo kadag iti putot mo. Ang mga nusikanto ti agbabawi iti kasta nga ugalim.
awan pa nang ipatag mo kadagiti anak mo. Kagura da kan tulakit di, no bumakat ka. Nasingpat ni Dalia. Iso ti pudno amang ipatpatag kanyak. Tamunak atulungan itirigat ko. Patsyak adinak to kagura. Talimpyo ti panagpampanunot na. Tsaka mukin ka. Panawan ka man langan. Ne, nanang. Apay kas tatitsura yun. Kas kailan na bambanog. Ay, nagtartarayak nga imbay dito'y balayaw. Ay, agdi na magdita paradaan di tricycle, di pa nakadisgrasya ti asawam. Ay, nadungpar ka no ti tricycle ang nagluganan na itay. Ay, Diyos ko. Sa dino ka nung nga ospital ti ayam ti asawak, nanang. May samad nga ospital ti adda dito'y lugar tayo. DJ ti papanam. Sige nga rod, nanang. Tenak kitaan ti asawak. Dito'y kayo pa'y labalay. Tapno adda kadwa dagiti apo ko yun. Ewan, awan pagdanagam. Mala, ingkan. Ay, nalakay. Maputad ka no ti gurong mo. Naparpar ka no ti tulang na. At saanan amay salbar dagiti doktor ti may sasakam. Sana mabalin bakit? Kasanwa ka makatrabaho ngay. Numaputad matanti may sasakak. Bakit? Saan da ka din ang mabalin a remedyoan? Kinasarita kong dagiti doktor. Detala ka no ti remedyo. Ti panang putad da iti sakam. Kasano pa itaan? Sana ko na makatrabaho. Imbaglakit din, tati nakabangga ka da kayo ti aggastos dito ospital. Dayta ka no lang ti maitulong da. Tapada tayo matla marigrigat ti nakabangga ka da kayo. Unay mo tandi kaso yan nagbanagak. Jack maklon da ito'y. Agyaman kakit di alakay. Takas talaang tinapasamakan ka. Iso aswerte ka pa ilaang lakay. Itatakas tan tinagbanagan ni tatang. Kasanon ti biyag tayo. Damagak man kada kayo. Nuan niya ti kasayaatan ng aramidan tayo. Tapno saan tayo nga agbisin. Nanang, kinapudno na. Idinsang pat yun ni tatang ang nakasaklay. Pirmi ti asikin kwa na. Diyak kayatan nga trabaho ni tatang. Siya kung ti agtrabaho iti talon. Tulungan na ka, Miller. Una, manong. Alangan mo ni tatang. Katpilay nga rodan. Agyamanak numaasi kayo iti amayo. Tulungan dak ang mga dingay iti amayo. Takas laawanin patag tibiyag na kenkwana. Itatanaputo den ti sakana. Sige, nanang. Mapantayo nga rod iti silidyo. Takasarita tayo ni tatang. Ibagatakan ko na manong. Tadata mo ti agtrabaho iti talon. Amangan no iso ti may sa pagladladingitan na. Tapampanunutan na. Asaanan ang makatrabaho. Huwag ngagpaiso, nanang. Ang mga no pampanunutan ni tatang ang marigatan tayon. Alang rod, da kayo ti mangay ayo kenkwana. Takaasiman. Lakay, kadwak dagiti anak na. Anak ko. Kasano pa'y tibiyag tayo itan? Saan kayo na may paayan itinanam ay abiyag? Tagastuyak matan nga amayo. Tatang, saan kayo ngagladingit? Ipatpatag da kayo unay. Da kamin kini Miller ti agtrabaho iti talon. Saan ka di, Miller? Un tatang. Masyan kami unay kada kayo iti kasta nagbanagan nyo. Saan kayo amadanagan? Tasaan da kayo abaybayan? Saan ko apinilit idalakay? Iso dati nagdisnudo nga trabaho. Gaputapat-pat ganda ka dagiti anak ta. Agyaman ako unay kada kayo, anak ko. Sapay ko matamawatan da nga amayo. No sana ka nagbali na kastoy. Ikarigatan kayo ko mga ipayan iti nanamaya panagbiag. Ngam kastoy ako na. Marigatan ako nagtrabaho. Dadakkel kamin tatang. Isuada kamin ti agtrabaho. Pakawanen da kami kuma. No saan mi anapanunot ti tumulong kada kayo idi.
Pakaragsakak ngamin. Numakita ka saan kayo amarigregatan. Iso nga itatatang, da kami matantiag trabaho para kada kayo. Nagagatitan ngagtrabaho dagita anak mi Mr. Lonely. Kung kunak paikit din, itinakam ko. Nga inuray dapay nga adda mapasamak iti amada, sada maasyan iti daytoy. To'y pagayam mo, Glory. Agyaman pagayam Glory iti daytoy apakasaritaam. Naasyan dagiti anak yu iti amada, ket isuda metlang tinagboluntaryo nga agtrabaho. Ket kada tayo mat anaganak, saan anasayaat nga spoil den ti anak. Tay kunada nga ruden, amin analabas, dakas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Glory, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paklay. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Ken Musical Scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan agwen. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Problemak ti kabsat ko. Ngamjak ni namnama, agapu iti may saabanag ket nagbaliw anamim pinsan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gwen, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kaano lang api mo sa inyo, mama? Ita, si marunumanin ni papa. Awan maaramidan tayo. No isuti pagayatan ti Diyos. Nalabit, ngagpatinggalangan ditoy, ti inted na abiyag para iti amam. Ti pakaburi-buran ti panunot ko, kat ni Roman. Awanin kaduak amang iwanwan kan kuana. Ay, nuapay matakas jay ti ugali day jay akabsat mo. Kaslasaanan anormal ti kinatangkan ti ulo na. Jak nga rodam mo, nukasano apan ang disiplina ti aramidak kan kuana. Sa nabale, addaak mat ditoy. Saan ka abaybayan? Addaak akanayon ang nakasuportagan ka. Agyaman naglakay. Imbag lakit din ta na parabora nak iti nasingpat nga asawa. Ta na itabo ng tibangkay ni tatang. Kaya't ka kumaang kasarita, Roman. Anya ti pagsaritaan tama nang? Agpakpakaasi ak nga agbalbaliw ka kuman. Taawanin dagiti dadakkel ta. Dramaan nakman ako nakon manang. Anya man tinaramida kaya? Apay akas taman ti bagbagam. Ibagbagak laang abaliwa mong dagiti mading aramid mo. Taduduatan anabati. Pinanawan na tanda mamakan papa. Mabalin ka di manang? Saan nga itaasir mo nanak? Tanapudot ti ulok. Apay manin anapudo ti ulom. Naabakak iti sugal. Ay, dayta ko matimay sa nga ikatem nga ugalim, Roman. Maaramid mo pa'y ti agtakaw, gapulaang iti sugal. Sige, tarumarak pa'y. Sa dino ti papanama? Naskan ang makasudbutak iti abak ko. Saan kan arumwar? Saan na kamalapdan? Sige, mapanakon. Bakit? Sa dino tinangidulinam iti pagbipi aginatang ko. Alaak man ti bipik. Ada iti aparador. Ada iti sigod ang nakaikargaan na. Awan mo ti Jay. Saan ko mat kanyalis? Damagaman kan ni Mia, no nakita na. Dinamag kon. Saan namat ka no pinakibiyangan? Aguray man ta sa pulag. Ang mga no na misplace ko laang.
Saan mo la nakikita di pagbipe, Roman? Anwag kumamit, manang. Damdamagak no nakita. Uwan kan saan laang matisungbat mo Saan? Diyak nakit-kita? Mas dawak nga mintawan mo ten. Inkargak iti aparador. Ngam apay nga awan mo ten. Awan amok iti dayta, manang. Sinapol kon iti amin ang mabaling ko apang idulinan. Ngam awan mo. Apay ngay. Sapay nang ina ti pananggatang ko iti dayjay. Barang agparang to umatlaang no saan ko asapsapulin. Sapay maditiriknak. Amangan mo't no nga to ti blood pressure ko. Yanos mo, ti mapan iti klinik tayo, diti lugar tayo. Anya apay ngay. Agmotora ko na mapan. Ta medyo adayo. Ayan ti helmet ko. Ada iti ayan ti tokador. Awan mat. Anya? Agpukaw lakat aminan? Di tama tinang ikarga ka. Damagam man iti kabsat mo. Amangan no inusar na. Bakit? Nakita ki jay clinic, jay ginatang ko apang blood pressure. Inlako ka no ti kabsat mo. Ay na, mangibabay na talaga day jay aroman. Kat imbagam at tinakaw na. Saanan? Binaybay aklatan Kababain ang maamuanda, timadi nga ugali ti kabsat mo. Pasensya ka lang ko man lakay. Diyak amo no anya ti aramida kan kwa na. Dinamag ko pa'y no nakita na. Ngam natangkan ti ulbod na. Saan mulat tan asar dengan abagbagaan? Tasyak, jakmot kayat asyak ti makisaukan kwa na. Jakmot kayat ada kami ti agkontra. Jaklam mo, no anya ti turong ti panuno ti kabsat mo. Bayan ta kasaritak to. Naglaka ti panangila ko na iti dayjay. Kat no nangina ti pananggatang ko. Siya kung ti agkid daw iti pamakawan lakay. Pasensya ka lako man. Talaga natangkan ti ulbod mo anya. Apay ka di manin, manang. Anya manin ti basol ko. Di ka naginti di mo. Inlakom ije klinik je pang BP ni Andro. Dayjay. Pasensya kan, manang Nagipitak ngamin. Sing-singiran nak ti nakautangak kat awan pagbayad ko. Pinangtaan nak ngamin napabugbog nak. Apay nga rut ati mo imbaga kanyak. Apay nga inlakom iti nalakala nga presyo. Amok tumat lang nga di nakikan iti kwarta no dumawatak. Iso nga inlako kun Mangibabain ka talaga. Saan ka kadi amabain ka ni Manong mo, Andrew? Kat, nasingpat man ni Manong Sika lang ti sao-asao. Saan lang agsasao tamabain? Saan mo kumamot nga abusuan ti kinasingpot na? Kan ti helmet, amok nga inlakom. Gaputa saan ko amabirukan? Awan ti amok iti dayta, manang. Amamukan Roman. Amin ang mapukaw dito'y balay. Sikati at tapak ang mga ala. Mia, nakita mo yung blower ko? Saan mat manang? Diyak mat agos usar iti blower. Ayan na ngay manan. Ay, awan manan iji nang idulinak. Aywan kaya manang. Nakitak nga igam ni Manong Roman iti kalman. Anya, inan ano na? Diyak mo manang. Ay na, pakialamero at talaga da di alalaki. No sakti si ka manang. Ipadlak mo la amin ang napapatid nga usaryo. Amangan no ilako namanan. Mun nga agpaiso. Kastaman lang ti aramidak. No saan ko la kumakabsat pagtalawa kon. Ni Manong Andro kumaati makisaukan kwa na. Barang agbain kin ni Manong. Saan akayat ni Manong mo? Di na kayat ti mairamraman. Ay nagwain, naggugulo da Roman kan dagiti barkada na ije store. Anya? Ikat ayan na nga rudan. Aday may apules, tiniliw da ida. Ay, baybayan yun tap nagnakam. Imay kulang imbaga at apno ammaom. Agyaman nagtata. Ang mga no kayat yun ti sumrag. Ay saanan, day talaang ti imay ko imbaga. Nay, apang agsusukat ka ba kahit sa dino ti papanam? Sorotak ni Roman ija presinto. Anya? Apay mat? Nagugulo da ka no. Kat inala idadag iti pulis. Ay, jak lamon. Noan niya ti turungan ti biyag ti kabsat mo. Ay, hun nga rod lakay. Panagkunak.
Asawa, ti mamagbaliw kan kuana. Anya? Asawa? Ay, syakto man ang agkonsumisyon no agbalin nga irresponsable nga asawa kan ama. Anya ngay ti ammom no agbalbaliw. Ay, saanan? Ay, awan amo kapag baliwan na. Manayunan lang ti sakit ti ulok. Amang ano syakto, pati mangpakan iti pamilya na. Apay kumangay asika. May turod kumat nga rod abuyaan latan ang mabisbisinan ti pamilya na no bilang. Agbain tumat siguro, bakat. Agnakam tumat nga tan. Ay na, awan lat ammo kon. Ano sam ti umyan diti pagbaludan. Nyamatan. Naganawak lang mo ta. Ramrama nakit din. Kunggo na ma. Saan mo mo't ngamin aliklikan dagiti barkadam? Makapasulong di kastoy. Masikuranak dito manang. Ano sama? Sana balit agpat nagkalaang mo ditoy. Do sayo day ta. Awan na ka din awit mo amakan dita. Mabisinak. Awan na. Amok nga rod ang mabalod ka iti agpat na. Oh, sa dino man ang ti papanam. No adada ka sa mapasamakan ka, makamo ka iti biyag mo. Antalang mo't mapangkupasya rin ha. Asino? Basta. Naamamok idi addak idi pagbaludan. Anya? Balod? Saan manang? Di may bimisita. Kabsat ti may sa barkadak. May na binisita ti barkadak. Gusto mo't aparwaran da kami idin. Isuan na amamok. Kat? Planom nga arman. Abay. Dakas? Ay, nagpuskol tarupam nga garam. Apay, adda pang pakan mo kan kwa na. No bilang tag gusto umat kan ka. Ha? Saan mo nga iba kaayawin mo dito balay? Tasyak man ang timang pakan. Di manang mat. Panunutat to day ta abanag. Inton sungbatan na kon. Pimay sunsan ti bagbagam. Ibagbagak nga. Napan nagarom ni Roman. Bayam laang bakat. Barang iso ti pagbaliwan na. Kasano no saan ngagbaliw? No ipashare na dito ibalay DJ a babae. Ibagam, tapagbaliwan na ti kabsat mo. Ibagam ti ugali ti kabsat mo kan kuana. Tapno awan to ti pagpabasulan na. Uwan ngagpaiso. Ibagak to kan ni Roman nga ipasyar na dito nusong batan jay babae. Nasaya at mata impasyar na katikabsat ko dito'y balay. Apay ka di manang? Amom ka diti ugali ti kabsat ko? Amok ka manang, tabarkada nga rod ti kabsat ko. Kat? Kayat mo pailaan? Kat amom lang nga rodan ti ugali na? Agbalbaliw ka no manang. Amin mat atao kat adakarbangan na agbaliw. Ala, makaamo ka. Ngam binagaan kan. Awan to ko mati papapasulam. Wen manang, damok pay lang ang makita ni Roman. Addan pa naggustok ken kuana. Sapay la ko mga rod na mapagbalbali mo di kabsat ko. Apay manin asaan ang nagawid ni Roman. Nagpakada ka di kan kami, ha? Wen manang, mapan ka no iti ayan daluna. Ne, kanayon samot din ijay. Imbagman ta kayat dagiti dadakkel ni Luna akanayon ang mapan ijay? Saan ka no an na istrikto dagiti dadakkel na? Ken amom ka di manang. Addan trabaho ni Manong Roman. Ni Luna tinangiser. Imbagman ta maistorya na kan ka? Awan mo't maistorya na kanya. Panagkunak manang. Kaslada nagbaliwan ni Manong Roman, idinaam-am muna ni Luna. Pagkunaam? Kanayon anaragsak nga agistorya kanya, may papankan ni Luna. Nagsayahatan ngay no agpaiso? Day tanti ibagbagak. Saan ka kumamot nga agungat manang? Iso nga minti ko na dagiti dadakkel ni Luna. Dito'y kami kanungag na itata masikugan ni Luna. Ala, dalusam ti umuna akad sa aran ti balay. Taijay kayo ngagnaed. Saan asyak ti mangpakan kada kayo? Agtrabaho ka? Tapno mapakan mo tinasikugam. Wan manang, adamot ang trabaho. Siyak ti makamo iti pagbiag mi. Agyaman naktakayat mo adito'y kami ngagnaed. Ag tinulong kami kini Luna amang dalos ijay baba.
Kan ibagbagakan ka Roman, ha? Agbalbaliw kan. Saan mo pagproblemaan ni Luna? Tangay sikat ikanayon nga adda dito'y balay. Saan mo ka di amang mangag? No saan nga agap-apa dagiti dwa, di ta baba? Saan mat manang? Kaslang paikit din under ni Manong Roman itan. Anya? Nangag ko ngamin nga ibabaon ni Luna nga aglaban ni Manong Roman. Tan sakit ka no ti tiyan ni Luna a maipit. Idi rumwara, nakitak ni Manong Roman nga iso ti agi samsampay. O, kaya't asawan day ta, nga iso ti naglaba. Imbag man ta nagbaliw anamin pinsan dayjay aruman? Apay arabrabi nga agtuktuk-tuk ka. Aganakan ni Luna manang. Ah? Ang mga numabalin nga itulod tayo di ospital. Tadamot lugan ni Manong. Ay, katmo na! Mabitla ang tariingak ni Manong mo. Nay, anya ti sirsiripam dita. Ni Roman, kita naragsak amang isalsala iti putot na. Uray la kasasauna pa'y. Mamati ka itan kanyak. Nga agbaliw, no addan pamilyana. Unan, maragsakan ak unay. Kunaklakit din pa agnanayonin a konsumisyon ko ni Roman. Si kamot bakit? Amin na tao, andamot pa nagbaliw da. Dumtang ti panawan, ama kaamiris damot laeng. Manipod nagden na da Roman kan Luna, saan pa'y adimawat kanyak ititulong finansyal ti kabsat ko, Mr. Lonely. Ket nakunana pa'y nga agururnong para iti pagkasardan. Ket gapu ta maayatanak iti panagbalbaliw na, imbagak at tulungak ida para iti kalaysada. To'y pagayam mo, Gwen. Agyaman pagayam Gwen iti daytoy apakasaritaam. Adumat ti amok akasta. Nagbaliw da, idi addan pamilyada. Nasayat launay, ta nagbalbaliwan ti kabsat mo. Kat itultuloy na kumaday ta, tapno naragsaklat ta, ti pamilyada. Bueno papagayam, ingka nanggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan agwen, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Harleen. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Pudno tay kunada at ibabawi ket kanayon nga adda iti udi. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Harleen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Harleen, talaga nga gayatak unay ken ka. No siyak ti pilyem kadagiti amin nga agar-aram ken ka. Saan kanto nga agbabawi? Mang Robert, pangaasi yung man, paisardan yung dayto apa nagar-aram yung kanya. Saan kayo kadi ang mabain? Bain tititawon ko. Idinto dada kayo kat 45 yun. 25 atawan ti baet tayo. Dandan ni katawanan nyo ni tatang ko. Di kayo kadi mabain nga agaram iti ubing? Panagkunakat sa napangrukodan ti tawan, numay papanken ayat. Tinapatag, kabalak mo't nga ipaay amin nakasapulam. Isu apa nga asim ka di tasong batan na kon. Ikasar ka adagos, no lakit di tasong batan nak. Ay, makita yu ka di dagiti dot-dot ko, Mang Robert. Sum-sum garda, gapo ka dagita nga ibagbagayo. Apay nga ipilit yu ti bagayo iti ubing. Agberok kayo iti kaedad yu, ta iso ti asawain nyo. Tikaskan ka nga rod ti kayat ko, Harleen.
Nakayawan to'y pusokan ka. Iso apang asim. Masyan ka kumamat kanyak. No kayat mo ti ubing nga asawa, apay asaan ka ng asawa, idi ubing ka pa'y, Mang Robert. Itaalakay kan? Kayat mo nga ubing ti asawaem? Amumat ang nabayaga ki di abroad. Nakumikuma ka nagpabaknang. Itaak lang nga nakapanunot ang mga asawa. Idi nakitak ti kinapintas mo. Hay, nagadukat nga amumon. Saan ka nga rod akayat? Adan sa bali akayat ko. Sino ka di ti kayat mo? Ni Marvin, iso ti kayat ko. Anya? Dayjay, akasla ka na yun matmat nagtisapin na. Anya nga iti kinayat mo iti dayjay. Pangalaan na nga iti ipakanaken ka. At dangag pa'y so itsura na. Ngam kasla di na pa'y ammo nga urnosan ti bagbagina. Saan mo na problema no pangalaan na iti pakannakanyak? Awan bibiyang mo ijayan. Ti problema ket no kasano ka ang makabirok iti katawan nam nga asawaem. Binastos mo manay ni Robert? Imbiskit di nga iso kumati pa ki asawaam tado ti kwartana? Saan kanto nga problema? Kasano nga ibagayo asa anak nga problema? Ado nga agpaiso ti kwartak. Ngam inoras mo't ama stresak ang makakitkita iti lumakayan arupa na. Anya nga iti problema no lumakayan? Saan mat nga iso tinalada? Ado mat ti atiwan na? Mas kayat mo kitday inday di amarbain? Taiso ti katawanak. Nataar, natayag, kan ubing pay. Makapa-attract ti langana. Sa anak ang ma-stress ang makakita iti rupa na. Sana kasla day Mang Robert. Ay, uray awanan. Nukas di arupa ti kanayon ang mariingat iti bigat. Masidam aya day tayo bagbaga makinagwapaw. Ay, usarang mamit na panunot ma. Sana day ta pusom ti pagandaram. Basta, siyak ti agpili ti pakiasawaak tatang. Siyak mo't ti makidun na. Saan mo't ada kayo? Nagswerte ka lakit din gayam? Pasikat ikinayat ni Robert? Ha? Robert, kun kunamlatan iti day di alakay? Lakay nga. Kadno agkaban mo agpailaang. Dandan ikatawanan ni tatang. Iso alakayon. No kasta nga, di mo kayat? Pakpakawan. Oray awan makias asawa. No isumot lang ti pakiasawa. Unay kan gayam? Nagdakal di balay na. Nagbayag iti abroad. Oh, saan mo kit din akayat? Nanam ay to ti biyag mo, no bilang laang. Di isikan ti makiasawa kan kuana. Mabalin ayamat asyak ti mangaram kan kuana. No kayat naklaki ding arman, ay sang bata ka dagos. Ay, unay kan. Kaslaawan mo't sabalin a pagpilyan. Agyaman na sinong batan nak. Kung naklakid din no day di alakay Robert ti kayat mo. Uray awan mo't na. Pag anok ngay mo't tilakay. Arlene. Mabalin ka di nga arakupan kan agkan ka. Mabalin Sinong batan ka nga rudon? Kaayan ayat kan? Di mabalinan. Awanan ka itibain? Ha? Dito ipay mismo abalay ka o ti pangbastusam iti anak ka o? Awan babain mo Tatang. Pumanaw ka. Ta mga nuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka, lalaki. Paano ko na Arlene? Ang mga noon niya pa'y ti aramidan ni tatang mo. Ha? Tatang, apay akas di matim pakita yung ni Marvin. Kaayan ayat kun. Sinong bata kun? Gaputa sinong bata maun, aramidan nanti kay kayat na kan ka. Kat dito'y pa'y uneg ti pagtaangak. Ha! Jak kayat na makita ti rupa day di alalaki. Jak kayat day di alalaki aparakan ka. Ket no ada respitum kanyak nga amam, tung palam ti kayat kaw. Nakaungot kanyak ni tatang. Saan na kano akayat ang makita ti rupam iji balay? Talaga saan nakaakayat para kanyak? Kasanutang nga runitan. No iparit mo't ni tatang mo ti relasyon ta. Jakam mo. Masurunak mat ka ni tatang. Paritan na ka makipagkita kan ka.
Anya nga itaramidon ta itan. Di sa anak pala nga mapan di balayo. Sa dino nga rin pagkitaan ta. Mapan kalatan ije kalapaw ije talon. O sige, ijay latan kalapaw yo ti pagkitaan ta. Awan at talaga ti babain mo a babae, anya. Tas ikapay ti mangdanon kini Marvin, ije kalapaw na. Indanon mo ti bagay? Ha! Adda nakakita ken ka, anang danon ken kwa na. Kat no saan nyo matakayat nga umay dito'y balay? Gaputasan na nasaya ti intensyon na ken ka. Siyak ti agpili iti kayat ko alalaki kunak mo tatang. Saan ati kayat yo alalaki ti pakiasawaak? Kahit awan nga rod karbangak nga amang bagbagakan ka. Ore agan ano kayo? Ni Marvin laang ti kayat ko. Agtaraytan Marvin. Sakit tinakam ko kani tatang. Iparit na makipagkita kan ka. Sumurot akon kan ka. Ha? Sige, no isuti kayat mo. Diag taraytan. Sa dino ti pagyanan ta. Mapantagyan iti balay ni antik nga day abroad. Siyak teker-teker ijay. Sige, nasayat nga ron no kasta. Inton rabi itang agtaray. Urayan nak ditoy iti oras ti alas 9. Yan yamat ng tigas to eh. Nabambanog ti tao. Ngam saan ka pailangan nakaluto? Nakaigda ka pailangan di tagat aldawan. Pasensya kan. Aglaladutak. Maulawak ngamin abumangon. Aginawak samot ten. Saan pa'y ngamin asimang puti binulan ko? Sige. Siyak pailangan nga ro ti agluto. Ay, una yun tigas to ebiyag. Pasensya ka na talaga. Aggunayak mo't dito'y balay, naawan rik-rik na Nabartag ka man ang asimmang put. Masansan mo't tanti panaginom mo. Anya ayat mapaspasamak kan ka, Marvin. Addan ton anak ta, ngam apay akasta ka mo't ton. Makabanog tigas to klase ti biyag. Saan ko makastoy kariga ti biyag ko? No saan nakapinilit nga agtaray ta? Ngam pagayatan tamot ado da ito ya. Anya? Si Kalaeng. Ala, agi dasar kan tama bisinak. Anya iti dasar ko, katawan mo't mailuto. Ururayan ka nga rod, takunak no adda isang put mo. Anya? Awan sir-servim na talaga. Anay ko, aping agtungpa ka ngay. Napan ka kumain mutang i-gestor, ah? Ururayan naklatan. Ala, ingka umutang. Aggunay kan, no di mo kayat atong paan kamanan. Uwan, sige, mapanakon. Pasensya kayo, nana. No umayak manan umutang. Mabainak ko ma. Dangranak manan ni Marvin no sa anak ngaggunay. Ay, an-anusam ka dilatan ni Marvin. Apay, adi mo pa'y lapanawan. Mabainak mat nga agawid, nana. Awan rupak nga isangok ko ni tatang. Gapot ay parparit na idi makisinara ka ka ni Marvin. Ngam natangkan ti ulo. Kat nakita rayak. Kat, an-anusam latan ni Marvin. Nga oray ka na yun nakaasaktan. No siyak ti si ka, panawakon. Kat dumawat ka iti pamakawan ka ni tatang mo. Imposible mo asan nakaaba pakawan. Diyak mo, nana. Agbababawi ak itan. Ngam awanan maaramidak tanalpasan ti amin. Saan ko na maisubli ti napalabas? Isumat lagayam amanon nga aldaw asan ang nagawawid ni Marvin. Nakabalod mo't kayam. Natiliw daan nagtakaw. Diyos ko, anyan na iti nagbanbanagak. Kasano ak itan, kanti agbalinto nga anak ko. Awanan rason nga agyanak pa iti na iti balay. Agawid ako ni Jibalay mi. Kat sangwak no anya ti ibaga kanyak ni tatang.
Nay, nakalagip kamot anagawid. Imbag man ta nalagip nakpay. Pakawanan dak ko matatang. No nagbalinak asukir nga anak. Nakabalod ni Marvin. Iso akapilitan nga agawid akon. Ala, umunag ka pay. Tapno sana dito yung ruangan ti pagsaritaan ta. Anya tayo ko namitay. Nakabalod ni Marvin. Wan tatang. Natiliw daan nagtakaw. Nakita da iti CCTV. Nagawid dak. Tagkid dawak iti pamakawan kada kayo, tatang. Masikog ka? Uwan, tatang. 7 abulan ng tiyan ko. Hay, dayto yan ti pagbutbut nga ide a mapasamakan ka. Nagtangkan to mati ulam. Saan ka mabagbagaan? Anya nga ita tinagbanagam? Pakawanan dak ko matatang. Agbababawi ak. Ngam nalpasan ti amin. San ko na may subliti na palabas? Ala, awanin ti maramidak. No di timang pakawan ken ka. Duduatan, tawanin da dinam. Isungawan maramidak. No di timang awat ken ka. Taamok mat nga awan sa bali apapanam. Ken saan ama ilibak? Nga anak kalata. Anong sak agaikan day ti bangkag ni tatang. Mula ak iti agdutuma anak natin. Si kakaliday ta, Harlin. Ha? Mabel? Oh, kaano ka besin mangpot? Kasangsangpot ko lang idinaminsan ngal daw. Uy, masikog ka? Yung agagait ka? Kapilitan Isupay jay maimulak anak natin dito Oh, kat, ni Marvin ngay. Nakabalod ni Marvin. Kan saan nagbalin nasaya at nga asawa. Isong agbababawi ak nakitaray kan kuana. Kastagayam. Ay, una yung tigasat mo, friend. No ni Robert ko mati nakiasawaam. Saan mo ang mapadasan ti kasta ita? Anya ay naron. Aklo na kun at igasat ko. Tanatangkan mati ulo. Kumusta nga tamat itan ni Mang Robert? Amo na nga tan tinapasama kanyak? Saan na pa'y nga mo? Ha? Kasano nga amo? Asaan na pa'y nga amo? Siya ti asawa ni Robert. Di na amon na, anak itaray ka. Nagaram kanyak. Ay, kat sinong bata ka dagos, Imbagak matidikan ka, asong bata ka dagos, no agaram kanyak. Kasta ka di? Kat, kumusta nga itibiyag bukan ko na? Nanamayak iti din na ni Robert, friend. Kunanapay kanya nga inton birthday. Agpasyar kami di balasiw taaw. Nagswerte ka nga rod no kasta, friend. Talaga, friend. Katno ka sa pulam titulong. Di ka bumdang nga umasidag kada kami, tas idadaan kami at tumulong kan ka. Uwan, agyaman na, Mabel. Ay, agyamanak. Nakapasngay kan nga wandakis napasamak kan ka. Marigatan ka itay. Isu asinisarian da ka. Kitnakal ti mabayadan dito ospital. Awan matkwarta ka nak ko. Tatang, nabiit pa'y nakatungtong ko ni Mabel. Kunana, ano ka sa pulak ti tulong? Sa anak ka no abumdeng amapan agpatulong kan kuana. Iturturod ko na, tatang. Ay, imawag itay. Kat kinumusta na ka. Naman na nga intaray ka dito ospital. Inturturod ko tinagdawat iti tulong. Kat kinunana apaumay dito ospital. Harlin! Nay, isumat gayam daytan. Kumusta ka, friend? Ay, impaglakit din. Tada ka agayam ko, Mabel. Naawan ka. Diyak amo no asino di pagdawatak iti tulong. Siyempre, gayim nak nga rod. O, di agtinulong ta.
No siyak tumat ang kasapulan iti tulong mo. O, di tulungan nak tumat. Agyaman akmanan ka na, Mabel. Aging gaita, single parent takpayla ang Mr. Lonely. Ikarkarigatak ti agtrabaho iti uma. Tapno adda pangalaak, iti pagbiagmi iti anak ko. Kayan pagyamyamanak, tatumultulong lata ti gayem ko, nga kumarik itan. Nang runa, no adda kalaat apakasapulak iti kwarta. Tuy pagayam mo, Harlin. Harlin, pagayam ko. Natural laang ti panagbidot. Ngem addamet laang kada tayo, no kasano tayo nga iturong tibiyag tayo, iti nasayaat. Ket no dumteng to ti panawen nga agayat kamanen, ammumon akitaan, no nasayaat day ta alalaki nga ingka ayaten. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Harlin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.